Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuganira iki? Uyu munsi tugaruka ku bijanye no gusenga Imana. Harabumva bavuga ngo kera basenga kiranga, bavuga ngo kera basenga kiranga, ubu naho bakabona yuko vyahindutse, dusenga mu bundi buryo. Mbega kiranga ariko arahava, vyagiye biragenda gute? Abantu bagiye bararonka gute? Ingene basenga biciye mu masengero canke amashengero tubona ubu. Murumva bitwa abakatolika, mukumva abisilamu, mukumva abaporoti. Iyo niyo migwi mikuru mikuru y'abasenga twovuga ubu. Tugomba rero tuze nko mu bijanye mu gusenga muri katolika, nk'abaherereye mu gice ca Rutana, ingene vyagiye biragenda kiranga ariko arahava. Nuko rero kiranga ariko arahava mu Rutana, habaye abaza kwigisha ijambo ry'Imana bavuye hanze, ari abazungu. Umukurambere wo mu Rutana araza kubitwiganira. Bigendero Gerevasi avuga ko yavutse umwaka w'1947, maze akaza kubatirizwa amaze imyaka 5. Ico gihe rero abari mu Rutana ngo baja kubatirizwa mu Rutovu. Nuko murumva ingene vyagiye biragenda. Ico gihe rero uwumaze kuba umukirisu ngo ntiyaba agitumirana ku manza n'uwubandwa, ngo uwaraye arabandwa aje ku rubanza rw'umukirisu yamuhera mu rwato inyuma y'urugo. Murumva ingene ubukirisu rero bwagiye burinjira, kiranga ariko arigirwa inyuma. Ico gihe rero tukabibutsa yuko uwasenga yaca ku mwami kiranga. None rero hanyuma rero haraza kwigishwa ijambo ry'Imana dusoma mu bitabu, riciye ku bandi bamenyesha inkuru nziza. Ego, reka rero ndabahe uwo mutama mwumvirize iyo nkuru yadushikirije, hanyuma ndaheza ngaruke rero tuganire. Murakoze cane, mugire amahoro. Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Aha rero turi kumwe n'umukurambere agira tuyagira ivyo hambere. Amahoro cane mutama. Yego me, wewe izina ryawe ninde? Bigendero wande? Ndinzurundi wande? Gashati wande? Sempoma wande? Munwa nawe ni wande? Urakoze cane rero, kaze muri kino kiganiro tuyage ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Ego, nibaza yuko wabonye ibitari bike ngaho hambere. Yego me, urakoze rero cane, tugwaye ikaze muri kino kiganiro tuyagire ivyo hambere. Mu bijanye no gusenga rero, aha mu Rutana igihe iparuwase katolika yatangura, woba umenya aho yatanguriye? Yego. Jewe aho iyo misiyoni yatangura nari maze imyaka 2 mvutse. Wari umaze imyaka 2 uvutse? Nuko jewe nari navutse 47. Wavutse 47? Iyo misiyoni nayo zaciye iza mu 49. Yego, yaciye iza mu 49. Yego me. Aho za 49 rero urumva ko jewe nari nkiri muto. Wari muto. Mugabo maze imyaka 5 baja kuntanguza ishuri, niho naciye ndabibonera. Oya, niho waciye ubibonera. Yego, uraheza rero nawe uriga, urabatirizwa. Ndiga, ndabatizwa. Yego. Gushika aho niga udushuri duto duto. Aho mu Rutana narahize imyaka amashuri 5. Ego. None mu kubatirizwa wabatirijwe gute? Jewe mu kubatizwa abavyeyi banjanye mu Rutovu. Bagenda bampetse mu mugongo. Bakuvana mu Rutana gushika mu Rutovu baguhetse mu mugongo. Bampetse mu mugongo ngiye kubatizwa. Hari mu za 52. Ego. Niho nabatizwa. None kubera iki bakujanye mu Rutana kandi bakujanye mu Rutovu, mu Rutana bari bamaze gutangura? Aho iwacu higisha abo bita abarimu n'abajenama. Abapadiri ngaha mu Rutana bahaza rimwe rimwe mu kwezi baje gufasha abakirisu kugira ngo babahereze isakaramento ry'ikigongo. Uca uragenda rero mu Rutovu niho warironkeye. Mu Rutovu niyo twarironkeye, niyo babatiza. Niho hari abapatiri rero. Hari abapatiri rero. Abo wibuka ni bande? Uwo nibuka. Yego. Padiri Ruhogora. Padiri Ruhogora. Padiri Donelsi. Padiri Dibwa. Dibwa. Padiri Ozeri. Padiri Ozeri. Padiri Dibwa, Padiri Ozeri, n'uwo bita Ruhogora. Ruhogora. Yego. Hanyuma rero abino bose rero mu Rutana babwirizwa kuja mu Rutovu. Mu nyuma rero mu Rutana harate barashikirwa rero. Mu Rutana haratinda harashikirwa, haratera imbere naho. Yego. Bararonka ekleziya yabo. Urakoze cyane. Ego, umukurambere Gerevasi wo mu Rutana arabandanya atuyagira ingene ubukirisu bwinjiye mu Rutovu. Kera mwumva yuko basenga baja mu Rutovu bava mu Rutana. Inkuru y'ingene ubukirisu bwinjiye mu Rutana tuyumvira k'uyu mukurambere. N'izindi nkuru zizoza duhabwa n'abandi bakurambere, twumve aho ubu ibi dusenga uku dusenga tubona byagiye biraza. Ikaze n'igwanyu. Batijwe ukiri muto kubandwa ntavyo wabonye? Eka kubandwa ntavyo nabonye. Iwacu ntitwabandwa. Ego. Mwari abakirisu. Mugabo aho byabera washobora kubona mu micungararo babandwa. Barabandwa urunyagara rukarara rurakokera. Ego. Waramuka uvyumvise ko kwa naka baraye barabandwa. Ego. Uyo yaraye arabandisha aje iwawe waruhishije urwawe. Waca umutaramura ukamushyira inyuma y'irembo, ukamuhereza urwato rwiwe hamwe n'abaraye barabandwa. Utimvire mu rugo. Abarabaye barabandwa baje ku mukirisu yabahera mu rwato rwa bonyene. Inyuma y'urugo. Ati mviraho genda hariya. Niko baca babivuga. Urakoze. Ndabashimiye rero mwese mukunda imico n'akaranga by'u Burundi. Murumvirije inkuru ku yindi ingene ubukirisu bwagiye burashika mu Rutana. Kumbure nawe urazi inkuru y'ingene ubukirisu bwagiye burashika ahuri. Urashobora kuzobidusabikaniriza kugira ngo twese tumenye ingene abarundi bagiye barahindura ivyumviro mu bijanye n'ukwemera, bakava ku kwemera kwa kera, ubu bakaba bari uku twemera tubicishije mu gusenga tugiye mu masengero canke mu mashengero. Nkabibutsa rero abagiye baradukurikirana mu bindi biganiro yuko Regina yatubwiye yuko abari Gitega baza mu Giheta, abari Gitega baja mu Giheta bakaba ariho baja gusengera. Kuva Igitega rero uja mu Giheta naho nyene rwari urugendo rutari ruto. Hanyuma harateba haraza ku Mushasha abariho basengera gutyo gutyo barashika n'Ibukirasazi aho wewe yavukiye. N'abanyabukirasazi bakaba baraduteye iyo nkuru, baratubwira yuko ushaka kubatirizwa yava Ibukirasazi agashika mu Giheta. Niho batubwira rero n'umuganwa yitwa Makere, akaba yarafise n'umugore wiwe yitwa Mbazano, yuko uwo Mbazano bamureruye kw'iceri bamujana mu Giheta kubatirizwa. Urumva iyo niyo nkuru nayo twashoboye gukura Ibukirasazi, ingene ugusenga kwagiye kuraza mu baporoti. Naho Igitega batubwiye yuko baja mu kibimba, aha inkumi zegeye amasengero ziza gutegura ingoro y'Imana bagakubura, eka ngo bava Igitega, abatuganiriye mu Rugari bava mu Rugari bakagenda gushika aho mu kibimba, bagaheza bagataha. Urumva yuko cari igikorwa kitoroshe rwose, ariko ubu amasengero akaba ariko arakwira nka hose. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabashimiye. Tuzosubire tuganire mu biganiro vyo hanyuma. Felicien Bankungu kandi abasezeye mvuga nti mugire amahoro.